Hello, ajon kídíngé. Nolu bandarém kapé anda. Ngo tu kalangai dan mabong. Kapéné eneka onisto oksuto aiyopé. Dola dola oksulu. Ai gustung ko dodung aro. Kangkítoko édíko onisto son ngokké room sop gala. Teli gada okai ko no mélangai mang. Mane kangkítoka okolok ko okolok dobbonggel dollung kangkítoka. Odong mílo bí agídé ekdom pursang gela, amulok pur gela, minmogel dodung bona. Bík dongoron sek deiku. Mane idé Lakhimpur Kebir so pura bandorong ebong, rokompé sarita dokké amoni dakbo mane 10, 15, 20ta do, 20ta dopé gípídak, 20, 30ta dopé. Édíko mane jum padil gídak eneka amoni kangkítoka édíko raikorang bí. Kérat dung kératok duné sagoli dun suman paksu gel dung. Édé gíbom dubong bulukké gang, bandor gang. Kula agbom si kebbom na gítung katok. Pura mane okkomé luye man ngo to oshanti kabong dei sé jaga so dula. Okkomé luye man eneka oshanti. AC sika pusin gílamang ajau ko room dé mapak gela. Sabi marigel gídak gom sinna pudada ajja jauna arung kíroksin. Taniyém pui dannak bung mane buddhi dé. Doto, doto. O bandor babu, doto. Lockdownor faida pura uthai kha. Thikse kha. Begel ammém bisuné bandor komada le. Ayo kajun kudam sini bisumang bí. Bandor babu. Eneka mandang né, bapre, tapol lugdakson. Dodung, taniyé dolamang mane balang apuko, bí balang apuko dodung dhemali kotha nohoi. কি যে হ'ব, কিবা এটা হ'ব আৰু। Kangkítoka télé pídangai dubong, ngo room so ngolu dung, ngolu dudak gom sin mani mapé room da, room ar so gapam nirang kato. Okko usang okko jontuan baru. Hei, hei. Ainang ampun lampu kala ngemun ngemun ne ilu. Dopamun mabo de. Amma odam erek bitungai, edam doge mang amna buisin bula duna. Babu appong ko biyem. Babu kuma appong ko bimang, amma odam itu to amna. Doge sin mano amma odam amna, buisin domana. Appangé gutpon gadu. Amorém gulen dakuni. Amorém kama ko gulen oluk dakun. Ajira putile ata. Doto. Dolu tu dengan dobi lik susanto. Kijani yampono dapa. Ye budem kal doto. বছৰেকত season একবাৰে আহে। বাপৰে, খতম du. Doto, doto. Aigam pé doto. Sumin molu do pido okkom ngengol ngengol do. Ayo do. Sine lela mau apung bostu dame dorago. Mane. Aki bisa dugon. Okkom ya lewan. Ele lamkole awo kal dum kapé bisu. Ele. Tani pui dan lagu. Awo dém sin bisu tepen. Tani eneka mandang dé mandang ragda. Kabel mursulung kamane. Possoi maro. Aduh, dukdak, dukdak. Bulu kalung okkai ko idu pamna. Aduh, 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 aduh. Muruchul gai, raja mana ka. Oi. Bon masil. Kita le. Tai kabil dum kato, awo kabil dum kakir sunda dum. Thit thana. Oksula dum. Aduh, aduh. Kota yon golo sih. Toto, atai be, buruk semata. Bandor babu, bandor atai. O bandor babu, aki bima dane. Atéro palat dengé doldung.